Pagi-pagi, kalau dulu zamannya belum ada HP, baca beritanya lewat koran. Sekarang udah zaman canggih nih, pakai HP, pakai Android. Wah, baca berita. Wah, ada nih. Berita hari ini. Tuh, seorang nenek-nenek menikahi 3 pemuda. Wah, umur 17 tahun. Waduh, tiba bulan ini nenek nih. Tapi seketika paginya itu 3 orang pemuda meninggal dunia secara mendadak. Astagfirullahaladzim, dibunuh kayak sadis juga nih nenek-nenek ya. Setelah diusut-usut, 3 pemuda itu mati karena keracunan susu. Dah, lagi pemudanya segala susu nenek-nenek lu isep, ya keracunan. Ji, mau kemana lu? Nah, aku mau berenang nih. Mau berenang? Iyalah, saya gaya banget kayak orang lu. Pik, biar sehat tuh gini nih. Badan gua kan ya tau sendiri lah, badan gua gede nih. Iya. Melar, kayak kasih minyak tanah daripada gua six pack. Wow, ya. Renang. Olahraga, mau berenang. Ya iyalah. Maka tuh gua siapin. Gaya-gayaan lu pakai berenang lu. Gua bilangin Ji, Kenapa? Lu mau berenang? Iya, mau ikut. Wah, gua mau berenang, ngobak aja gua mau bisa. Gua bilangin. Kenapa? Berenang aja pakai berenang. Lah, no, biar sehat. Udah nih aja tiap hari berenang kagak berubah-berubah badannya. Udah nih. Maksud tuh lu nyampe gua sama udah nih, Pik. Iya. Dasar LED. Dah, gua males. Ribet lu. Pakai segala pakai mau berenang. Udah nanti tiap hari berenang kagak kurus-kurus. Mangga sekilo. Dia tuh banyak amat. Tentang hijau mau pulang. Rambutan kalian, biar kelolodan. Bodoh amat. Pokoknya mangga sekilo, semangka seperapat. Lo bedit amat. Semangka seperapat. Pasar mana ya? Ngapain lu, Ji? Nyatet tuh nih, biasa. Udah kurang berenang. Udah, Pik. Dilihat badan gua udah ada kurusan dikit. Kurus mana kelingking lu masih bengkak begitu. Taruh, Pik, kalau ribet gua nih, Pik. Lu mau kemana sih? Mau ke pasar beli buah, kan Ijo mau balik. Makanya nih suruh beli buah-buahan. Lu mau ke pasar? Nah ini gua udah bawa kantong belanjaan. Kebetulan. Apa? Gua boleh nitip nggak? Nitip apaan lu? Buah. Ya. Gua mau nitip buah-buahan. Buah-buahan apa? Buah-buahan. Biar muka gua fresh gitu kan kalau kata dokter gua nih ya, kalau dokter gua kalau makan buah-buahan kan fresh, Ji. Buah-buahan kalau kata dokter lu makan buah fresh. Iya. Pik, gua kasih tahu ya, Pik ya. Iya. Lu tahu? Monyet aja makan buah-buahan, makan pisang, mukanya begitu-begitu aja, Pik. Agak berubah-ubah. Lu tahu kan monyet? Iya. Makan buah-buahan fresh kan? Makan pisang. Mukanya bagaimana, Pik? Tetep monyet. Ya udah, begitu aja, Pik. Sama kayak muka lo. Ya, ikut aja dulu. Makanya banyakan makan buah. Kayak monyet. Udah sama monyet. Iya juga sih ya. Monyet tiap hari makan buah, makan pisang kagak berubah-berubah. Ya, oke monyet dong. Hah? Iya kan tadi udah dibilangin, bocah tuh jangan kayak begitu, sampai bikin malu keluarga. Ah. Iya, orang ntar pada tahu gimana. Ya udah ya, ntar kita urusin dah. Waalaikumsalam. Ada lagi, masalah lagi. Tuh. Pik, lu kenapa? Gua tadi ke pasar kagak ngapa-ngapa, Pik. Iya, ini gua lagi ada masalah. Masalah apa lagi? Keluarga gua nih, saudara gua. Kenapa? Udah, Pik, jangan nangis mulu, Pik. Oh, salah ya. Conge. Ya, udah sedih gua, kalau udah sedih gua ikut sedih bener. Lu menderita, gua ikut menderita, Pik. Udah. Ada kenapa nih cerita sama gue kenapa? Saudara gua, Ji. Terus yang kemarin lu kondangan. Yang nikah baru pas sebulan. Iya. Nah, itu kenapa? Udah muntah-muntah, Ji. Hamil dia. Udah muntah-muntah, udah minta yang asem-asem. Bunting, alhamdulillah itu. Bunting lu malah seneng lagi. Pik, bersyukur, Pik. Berarti lu dapat hidayah langsung tuh toke gitu, Pik. Iya, saudara gua. Maksud gua jangan kayak begitu, Ji. Susah ceritain, cuma susah. Susah kenapa? Tadi lu cerita gampang-gampang aja. Udah alhamdulillah, Pik, bersyukur. Dia udah muntah-muntah, udah ngidam, ya kan? Terus apa yang lagi lu pikirin? Udah gitu, Ji. Ya Allah, yang bikin keluarga gua malu gitu, Ji. Kok malu? Berhijab, Ji. Keluarga lu kan karena berhijab. Iya. Malah Allah udah ngasih hidayah ke saudara lu itu yang kemarin baru merit. Alhamdulillah, Pik, udah berhijab, dapat hidayah, berarti udah dapat ini wahyu. Wah, lu yang PA berarti, Ji. Kok gua PA sih, Pik? Lu bukan ngedukung, saudara beraduh, bener-bener, Pik. Bukan masalah ngedukung, Ji. Ya Allah nih saudara gua nih ya, udah muntah tuh. Terus apa? Udah kayak orang hamil, Ji. Nah, emang orang hamil biasanya gitu, Pik. Yang lebih parah lagi dia udah berhijab, Ji. Ya, kalau lu dapat hidayah udah ngapain dipikirin, lu bersyukur. Lu mah jadi mama mah kebangetan lu, Pik. Masa bukan apa-apa. Kenapa? Saudara gua laki. Hah? Saudara gua laki, Ji. Karena lu laki. Bikin malu keluarga gua.